Nisoenggipa sakantikon ia Burin Bawi channel-ona rimchaksoa. Ripengrang, ia video-ni koborde, mingsa video da·o social media-o viral ong·enggipani gimin ong·gen. Je video-o nika gita ua Voter Verified Paper Audit Trail ba kan·dike agangenchimode VVPAT. Jeon an·chingni EVM machine-o an·ching namnikgipa symbol-na sikdepaton uara tick takan re·angama, noksa uno print ka·e nakatangama, uako nirikgipa box-oniko slip-rangko ba lekka bijitrangko bikote galenggipa video ong·a. Aro uko ian Manipur-o ong·a inemna da·o video-rango nikna man·enga. Dakemingna da·o ia video-o jeon sea donga, dake angnaba adita sak iarangko news-o ra·nabatchina inemna watatgiparang donga. Badiaba video-ode indake sea, "Please forward this video in all your groups so that it should reach Supreme Court," inemna. Aro ka·maora "Petrol Uncle" ineba sea dongtaia. Dakemingna badiaba video-rangode indake sea dongskara, "Booth capturing in Manipur by BJP. Please share all over the world to see the reality in India that no mainstream media shows you," inemnaba sea donga. Ian mingsa video-on minggni kattarangko sea dongamo. Da·ode an·ching bang·batan iako da·ode Manipur-o ong·a inemna ma·sibatenga. Dake ong·engon ia video-ni bidingo BOOM fact check ka·e nion ian gitcham video-sa aro iano maming ong·gija dakani dongja inemna ma·sina man·aha. Ia video 2022 bilsini December jaoba Gujarat state-ni ia Bhavnagar minggipao viral ong·aha aro ia video apsanan ong·a. Dakemingna iani bidingo ia BOOM-ni sandie nion 2022-ni December jao Gujarat state ong·gipasa aro iano Deputy Election Officer-ni parakaniko nikani gitade iano maming ong·gija kamko ka·ani dongja aro ia kamara counting matchotani ja·man ua VVPAT machine-oniko ba box-oniko ua slip-rangko bikote galenggipasa ong·a. Aro counting matchotani ja·man ukode daknan nangtela. Dakemingna ua slip-rangko gisim bag-o chipe donna nanga. Jedakode ua EVM machine aro VVPAT machine-ko donram biapona watatna nanga. Uni gimin ua slip-rangkode bikotna nangtela aro iano maming ong·gija kamko dakani dongja inemnaba Deputy Election Commissioner-ara parakataha. Dakemingna ia kamko ka·engon dingtangmancha transparency ba maming jajrengani ba chanchichipani dongjana gita iano video-rangko ka·a aro candidate-rangkoba okama ineba ua taltapangaha. Uni gimin ia je video-an da·o an·chingni social media-rango Manipur-o BJP ia VVPAT-oniko slip-rangko bikotenga ingiparang iarang ong·jasa. Iako aganatengon BJP-ni mande ine saobarangde comment ka·taigenok, indiba kakketko ma·sina ba kakketko ma·sina agana, ian an·chingni kam ong·amo. Uni gimin je video-rangan an·chingna misinformation-rangko ba misleading-rangko on·engachim, uarangko tale ra·e ma·sion nambata. Iano party-chi nangatani ba party-na chake aganani maming katta dongja. De, nisoenggipa sakantikon mitela.